semua, perkenalkan nama saya Hizkia Minggu dengan NIM R0112211126. Pada video kali ini kita akan membahas tentang topik etika batuk. Nah, apa sih itu etika batuk? Dan apa saja langkah-langkah yang benar dalam menerapkan etika batuk? Yuk cari tahu sama-sama. Kita masuk pada pembahasan yang pertama yuk. Jadi, etika batuk adalah tata cara batuk yang baik dan benar dengan teknik menutup mulut dan hidung menggunakan tisu atau lengan baju sehingga virus yang dikeluarkan tidak menyebar di udara sekitar dan tidak menular kepada orang lain. Tahukah kamu, saat kamu sedang batuk atau bersin, saat itulah kamu berpotensi menularkan ribuan hingga jutaan mikroorganisme ke udara sekitar. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk agar tidak menyebarkan penyakit kepada orang-orang di sekitar kita. Yuk ikuti langkah-langkah etika batuk berikut ini ya. Yang pertama, hindari menutup mulut saat batuk atau bersin dengan tangan langsung. Yang kedua, saat batuk, segera tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Yang ketiga, jika tidak ada tisu, tutup mulut dan hidung menggunakan lengan baju bagian dalam. Yang keempat, jika Anda sedang sakit, gunakan masker agar virus tidak menular kepada orang lain. Yang kelima, buanglah tisu yang telah digunakan ke tempat sampah. Yang keenam, cuci tangan dengan sabun dan air mengalir atau hand sanitizer yang berbahan dasar alkohol. Dengan kamu menjalankan keenam etika batuk di atas tadi, maka kamu sudah membantu melindungi dan mencegah infeksi kepada orang-orang di sekitar kita.